ke nau laka mai ki loto ki heni ʻo fai ai ʻenau vote buying. Kātaki ʻo fakamaopoopo ʻi Kalisi, Pilitānia, Tonga pea mo e kātaki ʻo tuku ke nau laka, nau haʻu ki loto ʻo Tonga ki Pilitānia, nau fakataha ki Pilitānia. Kātaki mai ʻi Pilitānia, ke kau ko ē, ʻAmelika kotoa, ʻo tuku ʻenau laka, kau kakai mai pē, ʻo laka he kakai mai. ʻAi, fakamaopoopo. Ko ia kole atu. Nesi, ia ke kau kakai ko ē, ʻai ka malaʻe ke nau ō mai ki heni, kapau ʻenau pasipoti heni. ʻAi te te mau ke fai mai ke tuʻu. Kole atu kau fakataha atu ke meʻa ko ē ʻo fokotuʻutuʻu meʻa ke tino tau laka meʻa ai, ē. Kātaki tau fakataha ke tau laka ki Manurewa. Mālō kole atu ke nau hiki mo kātaki mai. Ko e meʻa ke siʻi kau feleti mo meʻa ke nau kātoa kau sipoti ki Fakapālangi ʻo e ʻEiki, ka siʻi meʻa mai, ʻo e Siu mo e kau koloa heni ke fakakoloa ʻa e kau tauʻi langi fiefia, kau fataki ʻo Kolea, kau ʻIo. Kole heni kia Ma, kātaki ʻo fai ʻetau lea fakaʻosi atu ʻa e kōmiti pea mo e taki ʻaho ni, fai ha fakamālō, lolotonga ko ia ʻoku ngāue kau ʻōfisiale, fakamāʻopoʻopo e ola ʻetau sipoti, ʻosi ko ia pea tau foaki pale, pea fai ai pē ʻetau lotu tuku, mahalo ko e lava ia ngāue ʻaho. Ko ia kole atu, ʻoku ʻikai ke fiefia he ko ʻetau vaʻinga ʻi fale ni ko e faʻahinga ʻo tō kotoa naʻa lavea ha taha. Kātaki ʻo nofo maʻu ʻeni, ko e mātuʻu fakataha, mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Lady Tuʻivakanō Siukaho mo houʻeiki. Tapu atu kia Tongi Tapungatata, haʻa matāpule. Tapu atu ki he faifekau, Kalolo, ʻAvea, ʻo kau haʻa taulaʻeiki kotoa pē. Tapu atu ki he haʻa tauhi fonua kotoa pē. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakatefua ʻi he kelekele ko ia ʻo Tuʻivakanō, ʻa ko e kolotau ko Hule, Funga Feleave. Ka tapu ko e kiʻi faingamālie ko eni, ʻe fakafofongaʻi atu ai kinautolu kotoa pē he kōmiti, ʻa e kiʻi lea fakamālō. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni mei he takele homau loto, pea ope atu ki tuʻa ʻa e ʻofa, mo e talangofua kakato, mo e fiefia naʻa mou maʻu. ʻO hangē ko e kamataʻanga ko ia ʻo ʻetau polokalama he ʻaho ni, ʻa e lau ko ia ʻa Paula kia Kalētia, mou fiefia he ʻEiki. Pea te u toe ʻai atu, pea mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e lea te u lea ʻaki. ʻE tuku pē muʻa ke u toʻo mai ha ngaahi lea pē mei he tohi Maʻatolu. He ko ʻete fehālaaki pē, ʻa e hola pē ki he lotu, ko ia ko e haoʻanga. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaveinga lea ʻoku pehē, ko ia ʻoku kuna. ʻA e pehē ʻe Siosiua ki he kau tau ko ia ʻa ʻIsileli, ʻoku teuteu ia he ʻosi, ʻi he ʻaho ʻe lova, ʻa meia Sihova ʻa e faʻaikuna. ʻE toe taki mai ʻe Paula, ko e ikuna ʻoku ʻikai kiate ia ʻoku meʻa vave. ʻA ko ia ʻoku aʻu he tepi. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga Tuʻunuku. Ko e ʻuhi ko hoʻomou talangofua mo hoʻomou loto tō, kuo siʻi lava mai. Tuku hoʻomou moʻua. Tuku ʻa e meʻa naʻe tonu ke moʻui ai ho fāmili mo e ngāue. Tuku e ngaahi meʻa naʻa ke fiemaʻu. Ka ke lava mai ke fokotuʻutuʻu mai ni, ko e ʻuhi ko e teu hotau ʻaho ʻi Tīsema. ʻOku fakamāfana, pea fakafiefia ʻa e feʻaʻaki e ngaahi kāinga ʻo hangē ko e lau ʻa Paula, ʻi heʻetau fetaulaki mo ia he ʻEiki. ʻOku tau feʻiloaki ai, ʻetau fiefia. Kapau ʻoku ke haʻu ki heni naʻe ʻikai ke ke fiefia, ʻoku ʻikai ke ke foki fiefia. Pea ko e talanoa ʻa Fēpale. ʻI he kau tautehina ʻe toko tolu, ʻuluaki ko loto mamahi, ua ko loto ʻita, tolu ko loto fiefia. Kapau ʻoku haʻu ha tangata ki heni ʻo fakataha ʻoku loto ʻita, ke toe foki pē ʻoku loto ʻita. Kapau ʻoku ke haʻu ke loto mamahi, ke toe foki pē ʻoku loto mamahi. Haʻu muʻa ʻoku ke fiefia, haʻu ke loto fiefia mo loto vēkeveke, pea te ke foki fiefia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu e kāinga. foʻou. Tokotaha nukunuku foʻou mo lelei. Ka te tau hoko kitautolu, ʻa e mātuʻa, ko e faʻifaʻitakiʻanga ki heʻetau fānau. Koeʻuhi he ko tautolu te tau ʻalu hifo. Ka ʻoku ʻikai ke tau fānau ʻo hoko atu e moʻui ko eni, mo hono matekiʻi hotau kolo naʻa tau tupu ai. ʻOku ʻoatu ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu kotoa pē kau taki ngaahi tuliki, ko kimoutolu kotoa pē ko e kau poupou. ʻIkai ke u faʻa lava au ʻo lea atu ʻa e fakamālō ko ia. Ke tau tuku kotoa pē ʻetau fakamālō mo e langilangi ki he tokotaha ʻaʻana ʻi ʻolunga, ʻoku ne ʻafio mai kiate kitautolu ki he meʻa ʻoku tau fai. Ka ko ʻetau fakataha ko eni, muʻa ke tau fai mo e fiefia ko eni, fakafonu ʻaki ʻetau fāmili. Tau foki atu muʻa mo e melino ko eni, ke tau fakafonu ʻaki ʻa e nukunuku ʻa e melino. Foki atu mo e ʻofa, ke tau fakafonu ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē mo e ʻofa. Ke tuku muʻa ke hā meiate kitautolu ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē, koeʻuhi ke tau hoko ʻa maama. Kapau ʻoku ke fie hoko ʻa nukunuku, nukunuku moʻoni, hoko ko ha maama ki he niʻihi kehe, ke nau muimui kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko ʻetau tōʻonga fai kotoa pē, fakatatau ia pea mo e folofola, koeʻuhi ke tau lava ʻo ikuna ai. ʻOku ʻikai ha lea moʻua, ʻoku ʻikai ha lea ia feʻunga ke fakamālō atu ai kiate kimoutolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu, naʻa ku tō ki tuʻa ha lea ʻoku ou fai. Ka ko e mamahiʻi ʻetau meʻa ni, ko ʻetau kaveinga ngāue, ke tau aʻu ʻo ikuna ai. ʻOku pehē ʻa e lea kiate kimoutolu, ʻa e ʻofa lahi atu. ʻOfa atu kia Lopeni mo Siu. ʻOfa atu ki he faifekau, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Tala atu ʻa e ʻofa ki he nukunuku kotoa pē. Ka toe ʻi ai leva haʻatau meʻa ʻoku meʻa mai, ko kinautolu pē ke nau feʻauhi. Fakaafeʻi kinautolu ke nau lava mai, ko ia ke tau fiefia fakataha. Ke feʻiloaki ai ʻetau fānau. Koeʻuhi ko e fāmili pē kitautolu ʻe taha. ʻOku pehē ʻa e lea ʻoku ou fai, tuʻa ʻofa ia. Mālō e pasipasi ʻa e mālō e tamai. Ko e hā ke kitautolu ʻi he lea, lolotonga ʻoku kei ngāue e kōmiti ki hono tānaki ʻa e maaka pea mo e poini. Kole atu eni ki he kau sipoti ko ia pea mei he Puleʻanga Kalisi, Sapaʻata, mou kata ko e kiʻi meʻa hake ki ʻolunga. Kata ko e pasipasi kotoa mai e kau sipoti kotoa pē pea mei Kalisi. Mālō, ko Kalisi, ko ke kita ka hono. ʻI pasipasi mai Kalisi, mālō muʻa siʻono pasi Tonga pea mo Pilitānia pea mo ʻAmelika. Mālō siʻono meʻa ʻo Tamasisi. Mālō, fakamālō Kalisi. Ko kata ko Tongakilao. Ko koe pē ena kau sipoti mei ʻAmelika, kata ko e kiʻi tuʻa ki ʻolunga. Tuʻa ʻAmelika. Tuʻa ki ʻolunga. America, please. All stand up. Tuʻu. Lau ke kai fakasiʻisiʻi he ko hono ʻatunga. Kata ko e pasipasi mai timi sipoti ʻa Donald Trump. Fakamālō ki he kāinga mei ʻIkale. ʻOku sio ko hono ʻai eni. Kole ki he kāinga ʻa e Kuini pea mei Pilitānia mou kata ko e meʻa ki ʻolunga. Kata ko e pasipasi mai kāinga Pilitānia, fakamālō atu kia Lalola pea mo Saia pea ki he kau sipoti, faifekau mo kimoutolu pē. Lava ngaahi fonua muni, tau foki mai ki hotau fonua tupuʻanga ki ʻApulu. Moutolu kotoa pē naʻa mou lava mai, fakavai mai Tuʻi pea mo e kāinga mei Tonga, kata ko e meʻa ki ʻolunga. Kata ko e pasipasi mai Tonga. Mālō. Hangē pē ko e lea maʻu he ʻaho ni, ko e poaki ʻe 40, pea mo e lava mai ʻe 60. Ko ia ʻoku tau fiefia kotokotoa, ʻoku kei lahi pē e lava mai he kau poaki. Fakamālō atu. Mou kata ko e kiʻi fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, ka ne ʻosi pē ko ia, kuo maau ʻa e tau ola ʻetau sipoti. Mālō. Mālō. Kātaki kiʻi hua atu leva ki he foʻi polokalama ko eni naʻe ʻikai ke lava ʻanenai. Meʻa naʻe kiʻi nounou ʻetau taimi. Ko e kole eni ki he faifekau Kalolo. He foʻi ngāue ʻo e toko ua ʻe taku te ena, ʻe tala. tali pē ai. Ko e saini ko ē, ko e polokalama ko e hokoʻi ʻa e tokotaha naʻe maumau lao. Ko e kau faifekau ʻoku tau fakamaau, ʻi he tau ʻilo ʻoku ʻikai ke tau kākā nautolu. Tau loto ʻoʻona, tau ʻilo faitotonu. Ka ko ia ai, ʻoku ou kole ke fakaafeʻi ʻa e ʻuluaki tokotaha naʻe maumau lao, ʻi he ʻuluaki naʻe maumau lao, ko Taki ko Pilitānia. Manuola, ko meʻa mai ko meʻa ko Kau kāinga mei Nukunuku, ko moua ko e taki ʻo Pilitānia lahi. Ko e fonua lahi taha ia ko ē ʻi māmani ʻi he ongo ko ē ki he tokotaha ko ē ʻo Pilitānia. Ka tau fakasiosio ʻo he laka ʻa e. Ai na toko fā ke na ʻi he laka. Sai pē ia ʻa e excuse ko e ngaahi tali te mou ʻomai, ka te mou ʻoatu ka mālie ke mou tali, ʻosi ko ia kapau te mou tali malaia, ʻikai ke ne toe hoko atu ki Vavaʻu. Kapau te mou tolo tali ʻi Paluia, ka te mou ʻoange leva ʻa e tuʻutuʻuni ki Vavaʻu, pe ʻoku mou guilty, pe ʻoku mou not guilty. So, sala mou tali ki he ʻaila ko e Vavaʻu. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou tali tonu ia? Ko e fanga sipi te mau moʻua ke. Mālō, ʻoange faingamālie ʻo toko taki. Mou tali tonu ia pē. Mālō ʻaupito, kuo pau e tali ke u fakailoa. ʻE kau fakamaau, ʻoku ʻi ai e kole atu heni, tuku atu kiate kimoutolu ke fai hamou tuʻutuʻuni. Ko e fakaʻilo mai eni ʻa e ongo tangata ni, ko ʻena maumau ki he lao. Ko e ʻikai ke tokolahi ʻenau timi, sila tala mai timi lahi. Ko e tuʻa lahi ʻenau timi lahi. Kau ʻoleva ʻe kau fakamaau. Ko mou maau pē, ka te kole ke mou fakahā mai ko mou lahi pē fāsio. Hake taha ko e guilty, hake taha ko e not guilty. Pea, ko mou tuʻutuʻuni, kapau leva ʻe hao, te na meʻa atu ki lalo. Kapau leva ʻe ʻikai ke na hao, guilty, ʻa e leva tau kia kia nau. Ko e fakahoko mai he kau fakamaau, ʻoku toko ua not guilty, ʻe toko taha ʻoku guilty. Ko hao. Okay, mālō, okay. Ko e fakaʻilo fakaʻosi, ʻikai ke maʻu mai ʻetau ola, fakaʻilo fakaʻosi, ko e taki ko eni ʻa Tonga. Kuli Tonga, naʻe kau mo ia ʻi he tokosiʻi ʻaupito ʻenau kulupu ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoange ha kiʻi faingamālie, ʻi ha tali mai, taki Kuli Tonga. Ono ia. Kātaki, ʻe fakaʻilo. ʻOmai ha ʻuhinga lelei, ke tau tonu ia ʻi he taʻu fuʻu tokosiʻi ʻaupito, ʻa e fonua lahi ko Tonga ʻi he taʻu laka ʻe tau. Ko e meʻa ʻoku ou tui au ki ai ʻoku ʻuluaki ʻaʻahi. Pea hoko ai e siasi. Pea hoko ai ʻetau ʻū meʻa ko ē ʻatautolu, tau fiemaʻu. Pea ko e ʻuhinga ena e fika ʻuluaki ʻapi, naʻe ʻosi ʻi ai e lisi naʻe ʻomai ke u fai e fō pea kiʻi tuai. Kae toe lele ʻo fai e kiʻi puʻi ʻa hoa. Ka ko ʻene toki lava mālie pē eni. Ka toki siʻi lele mai. Mālō, ʻole, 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 ʻole. ʻOku pehē au, ko ange ʻa e fakamoʻoni, pea fakamoʻoni ke Mālō. Naʻe sai e tau ngaahi hoa, taimi ʻoku tau tō ai e faingataʻa ko tautolu pē ʻoku tau keke ʻi ta ʻi fa. Ka ko mau, ʻoatu pē mai ko eni ke mou ʻomai mo mou tumutumu, ke tau taki ai, tuli tonga. Mālō ʻaupito pē, Sekelitali ʻetau Tonga. Ko e kuo maʻu, MC. Kimuʻa pea tau hoko atu, ʻoku ou fie ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa, ke lava ʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea tautautefito ki he kau tama naʻe tokoni mai ki he ngāue ʻa e kau taki ʻa e sipoti. Ko Leti, kātaki ke lea hake ki muʻa. Sitīveni, Niu, pea mo Havea. ʻOku ʻi ai ko Leti. ʻIo. Ko e kau tama ko eni, naʻa nau tokoni mai ki hono organize ʻetau ʻū polokalama he ʻaho ni. Havea, mo Niu, pea mo Sitīveni, pea mo au. Pea ko e kau tama ko eni, naʻe kau mai ʻa e kai, ʻoku ou tui pē naʻe tonu ʻenau kiʻi kai. Tala, pea mo Peti, mālō ʻaupito. Pasi mai ka tama ko ia. Mālō, ʻoku tau ʻalu mai ni ki he konga mahuʻinga ʻetau feohi, ko e atu vave pē pea tau tuku mātuku. Ko ia ko e meʻa ʻuluaki ʻe ui atu ʻa e, ʻi he taimi takitaha. ʻOsi ko ia pea toki ui fakangofua ʻa e kinautolu maʻu fakangofua. Ko e feʻauhi ki volipolo, naʻe fika 4 ʻa Kuliki Tonga, kātaki ʻo pasipasi mai. Fika 3 ʻa Pilitānia. 2 ʻa Kalisi, volipolo naʻe maʻu ʻe ʻAmelika. Kātaki mai ha fakafofonga mei ʻAmelika, maʻu atu ʻa e pale ko ia ʻo e volipolo. Tuʻu mai, tuʻu ʻi muʻa Punou, ʻalu ʻo toʻo mai pale, pea foki Punou, ke tau pale, ko e pale ko ē. Saia, ko e tamasiʻi ko Kaname mo Puna, Sale Mapei ko Kaufana. Ko e fusi maea. Ko e fusi maea, naʻe kehekehe ʻa e kakai lalahi, pea mo e kau leka. Ko e fusi maea ʻa e kau leka, naʻe fika 4 ai ʻa Tonga. Tonga mālō e feinga. Fika 3 ʻa ʻAmelika, kātaki ʻo pasipasi mai. Fika 2, fika 2 ʻa Pilitānia. Maʻu e fusi maea ʻa e kau leka naʻe maʻu ʻe Kalisi. Kalisi. Kalisi, tuʻu mai, kātaki Kalisi ʻo maʻu atu hoʻomou pale. Te u muʻa ka haʻu pē ʻa Pita Kaivakafua ʻo maʻu atu. Mālō. Mālō. Kātaki ʻo pasipasi mai Pita Kaivakafua. Ko e fusi maea ko ia ʻa e kakai lalahi. Naʻe tole mai ʻa Tonga ki he tuʻu ʻe fā ke nau puke. Fika 3 ʻa Kalisi. Fika 2 ʻo ʻAmelika. Fika ʻuluaki Pilitānia. Kātaki mai. Kātaki mai. ʻO Mālō. Fakamolemole atu ko e konga ʻe taʻo mai trophy naʻe stuck ia ʻi he kolonitini ʻo Vakapuna. Pea toe mafuli ʻe taʻo mai pale ʻo pehē. Ko e kakai lalahi ko e timi ʻa ko ē ʻenau trophy. Ko e kau leka te u ʻoatu homou lole after this. Ko e one card ke mou ō ki he countdown ʻo fai ai hoʻomou McDonald. Ko e lova tangai. Ko e fika 4, kole mai ʻAmelika, Tonga mo Pimale hake ka mau hua ko e fika 4. Fika 3 ko Tonga. Fika 2 ko Kalisi. Fika ʻuluaki ko Pilitānia. Meʻa ni ko e pale. Ko e kakai ko e fika 3. Kole mai Tonga tuku muʻa e tolu ke nau ʻi puke. Ko e ua pea mo, ko e ua naʻe māhanga, Pilitānia pea mo Kalisi. Ko e ʻuluaki ko ʻAmelika, kātaki mai ko e ʻaho ko ʻAmelika. ʻAmelika. Fika tolu, Falanisī. Taʻomaʻi ʻe Tonga, Manahema, fika ua ko Tonga, fika ʻuluaki ko Pilitānia. Maʻu ko ē ʻa e pale. Fika fā ko Tonga. Fika tolu ko Kalisi. Fika ua Pilitānia. Fika ʻuluaki ko ʻAmelika. Mālō, kai te kona ko mokopuna ʻa Namomo. Mālō. Ko e lova luelue. Kau leka fika fā ko Kalisi. Fika tolu ʻa Tonga. Fika ua ʻAmelika. Fika ʻuluaki Pilitānia. ʻOmai ki lalahi. ʻOmai ko ē hoʻomou trophy. Fika fā ʻAmelika. Fika tolu Kalisi. Fika ua Tonga. Fika ʻuluaki lova luelue Pilitānia. Mālō. Mālō, mālō. Ko e tau lele fuka ko e taimi ni, ʻalu e tangai, ʻalu e tēpuni, mo e lakalaka. Ko e kau leka, fika fā, ko ʻAmelika. Fika tolu, ko Kalisi. Fika ua, Pilitānia. Fika ʻuluaki, Tonga. Ko e kakai lalahi ē. Fika tolu, ko ʻAmelika. Fika ua, ko Tonga. Pea māhanga Kalisi. Pea mo Pilitānia, ʻe ʻuluaki. ʻUluaki ka fakamoa pea mo Kalisi. ʻUluaki ko e trophy ka se mai nā, ko e mai ko e Pilitānia. Mālō. Ko e taʻahine faiako ko ena ʻo Kalisi. Mālō. Ko e netipolo ke te ʻosi. Ka e tau kiʻi ʻōkanaisa ʻaho kehe ke tau fakaʻosi e netipolo. Ko e touch naʻa ke lava ko e fakaʻuha, ka te nounou e taimi. Tokanga pē mo fakaʻi ki Facebook, ke ʻōkanaisa ʻaho ke tau touch ia. Pea mo e athletics, ko e lova mita 50, 30, 50. Ko e ʻōkanaisa ka ʻaho. ʻAku, ʻio, ʻai ma trophy ko eni, ʻai tale ko trophy ko ena ʻo ʻaku, ke tau ngāue ʻaki e tau kotoa, ke toe fakafoki mai pē, ke tohi ai e tuliki ko ena ʻa e maʻu. Pea ke tau ngāue, ke tau ngāue, sponsor ki trophy ka tau ngāue. Ko e ola eni ʻetau peau fakakātoa he ʻaho ni. Ko ena mou fanongo kotoa pē ki he fakaikiiki ko eni naʻe ʻoatu ʻe he ʻuluaki, ua, tolu, fā, ko e fakakātoa ia. Ko e ngaahi feʻauhi, ngaahi ʻiveni. Ko e tuʻu ko eni ʻetau feʻauhi fakakātoa ko ē he ʻaho ni, naʻe fai hono tānaki pea kiʻi fakapēseti, ʻo ʻi he mofu kehekehe ʻa e ngaahi fika ʻuluaki he ngaahi ʻiveni. Ko e ngaahi ʻiveni fakakātoa ko ē naʻa tau ngāue ki ai, Naʻe maʻu ai ʻe Tonga ʻa e fika fā, ko e foʻi peseti ʻe 7. Ko e fika tolu, naʻe maʻu ai ʻe Kalisi ʻa e foʻi peseti ʻe 10. Ko e fika ua, naʻe maʻu ai ʻe ʻAmelika ʻa e foʻi peseti. Pea ko e fika ʻuluaki, ʻoku maʻu ai ʻe Pilitānia ʻa e foʻi peseti. Mālō. ʻUluaki, tau fakaʻapaʻapa maʻa e houʻeiki ma Lady Lopi Tekoano, mālō muʻa e teu lelei kae meʻa mai ʻo fakakakato e ngaahi fakalāngilangi ʻa e ʻaho ni. Hip hip! Hono ua, tau ʻai muʻa ki he foʻi himi ʻe taha maʻa ʻĒmosi, ko ʻĒmosi naʻa ne fai kātoa holo ngāue, ʻa hono fakamālō ʻa ʻĒmosi, ʻa e tō kakava kātoa pē tau fiefia he ʻaho ni, ʻe vave ka fale ʻa ʻĒmosi Tonga he ʻaho, ka toki ʻalu ʻa e trophy ko eni ʻo toe. Hip hip! Fakaʻosi, tau kiʻi hip hip maʻatautolu, mālō muʻa hoʻo talangofua mo lava mai, tau fakakakato ko tau. Hip hip! Te ke fakaʻosi ʻetau lotu. Muʻa ke fakamālō makehe ko eni ki he Palesiteni Tuku, kia ʻAna Kolopu, mālō ʻaupito ʻaupito e leadership lelei, ʻo fai ʻaki e tataki kitautolu, tau ō mai ki he ʻaho ni. Ko e pē fakamanatu, ko e pē fakamanatu pē muʻa ki he nunuʻa kotoa pē, tau lotua pē muʻa ko ʻetau ʻaho ʻi Tīsema, ʻoua naʻa ngalo ngaahi lotu fāmili, kae lotua atu pea mo e ʻaho, pea mo e ako ki he houʻeiki, pea mo e teuteu ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e teuteu ko ia ke kātoa ki Nunuku. ʻOku ʻamanaki ke tau fai ko ia ʻi Tīsema. Tau hiva pē muʻa he kiʻi veesi pē taha ko eni, ko e himi ko eni. Te te nofo mahu pē, te te kai moʻui pē. ʻIo, ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaahi mata. Te te nofo mahu Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua he faingamālie ʻo e moʻui kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu he efiafi ni. ʻIo. Fai mai ai ʻa e ngāue mamafa kuo fakakakato ʻe he kōmiti sipoti, ke mau ikuna ʻa e feinga sipoti ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu e taki hao ʻa e ʻAfiona. Ka mau lave he tāpuaki ʻo e feohi. Laumālie lelei pē ʻa Lady Tuʻivakanō. Kae ʻumaʻā Siuki Tuʻatonga mo houʻeiki. Ke mau lave ai pē ʻOtua he taʻau ʻo e foaki haohaoa ʻa e ʻAfiona. Kau taki tuliki, kae ʻumaʻā e kau fefine pea mo e kau tangata mateaki ʻo e kolo ʻo Nukunuku ʻi Aotearoa he ʻaho ni. ʻEiki, he lotu ni ʻoku ʻikai fakangalo ʻa e homau kolo ki Nukunuku. ʻIo. ʻI ai e fakaʻeiki he loto fale ʻo Tuʻivakanō. ʻIo. ʻI ai e fakaʻeiki he loto fale ʻo Maʻu mo Tuita. ʻIo. Ka ʻoku tuku muʻa ʻe ʻOtua ke fakaaʻu atu ʻa e fakanonga ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ka he loto fale kotoa pē ʻoku puke tonu ai e faingataʻa homau kolo. Ka tuku muʻa ʻe ʻOtua ke fai ʻe he ʻAfiona ʻa hono fakakakato. Neongo ʻemau vāmamaʻo laumālie, ka tuku pē muʻa ke mau kei feʻofaʻaki pē he kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Fai honau fakanonga mo fakakakato mai ʻOtua, mau manatua ʻa e houʻeiki, ʻa e ʻEiki Lōpeti Tuʻivakanō. ʻIo. ʻI he ngaahi fai fatongia kuo ne feia. Kae ʻumaʻā ʻOtua ʻa siʻomau ngaahi kupu kotoa pē ʻi Nukunuku. Neongo naʻe sītuʻa mai ʻa e ngaahi matangi fakaevaha he fonongaʻanga. Kae fakafetaʻi ʻoku ke kei vaka pē mo kimautolu. Ko eni ʻa e Palesiteni, pea ʻumaʻā e kau tangata mo e kau fefine Nukunuku ʻo e Kōmiti Aotearoa. Kuo mau ikuna e feingatau ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hapai hake he ʻAfiona. Ke ke ʻi ai ʻAfiona pea langilangi pea mo e kolōlia. Tuku ai ʻOtua ke mau maʻu ivi, ke mau maʻu kelesi ai ʻa e tangataʻifonua pea mo e fefineʻifonua, ʻisa. ʻEmau fānau ʻe ʻOtua he fonua muli ni. ʻEnau ako, ʻenau sipoti. Tuku mai ʻOtua ke kau mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fai hono langa hake ki ʻolunga ʻa e feinga ʻa e ngaahi loto fale, ngaahi fāmili kotoa pē Nukunuku ʻi he fonua ko eni. Tuku mai ʻOtua ke hāngingila ʻa e ʻAfiona. Tuku ke nau ola lelei ʻenau ngaahi feinga. He tapu kotoa pē ʻo e moʻui, ʻEiki, kau mai ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mamata mai ai mau kau fakataha pē, pea mau saame, mau fononga ʻi he uike ko eni. Mo mau tauhi pē ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamoʻoni fakataha. Pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Nukunuku. ʻEiki, ko koe pē homau tauhi. ʻIkai ke mau masiva he lelei ʻa e ʻAfiona. Kapau te mau malumalu pē ʻiate koe. Kau mai ai fakataha ai. Pea mo e ʻaho ni, pea mo e houʻeiki, pea mo kimautolu, kae ʻai haʻamau mātuku he ʻaho ko eni. ʻAve haʻamau kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga. Tuku ke mau maʻu ivi ʻi he koloa ʻa e ʻAfiona mo ʻamanaki ʻa e fakamoʻui. ʻEiki, ko eni ʻa e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai atu he houa ko eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia pea mo e feohi ʻa e ngaahi ʻofa hiki, kae fai ki ʻo taʻengata. ʻĒmeni.